Omo le mix breed rok se wngna. Hoki nung ale, hoki bai. Abo Charan Mothani. Phung kaham, tini norokno teisa haino hai lamsogo ani YouTube channel o. Tabuk phungo worship pai, tabuk bwskangni 15 August kaisa student felicitation program tongmani bagwi, tei bwskango choir rokni bo rehearsal tongo, aboni bagwi ang dubbing sim sima khaisio do, aboni bagwi meeting choli tonglaio, hwnkhe o meeting painani kisa time nangnai, because kwbangma topic tei salaina nangma bagwi, hwnkhe amo hai kheno tinini worship pailaikha. Worship pai basram phaikha chwng, hwnkhe aro keyboard rok kisa naphaikha, naphai tabuk o lama hwnkhe kisa risky do, o lama ekdom bejua tongo, yang tractor. Bono lai rohorna swkang hai khe chwng oro kwlaimani chances tongo. Yang thik nai. Aboni bagwi tabuk watwi phano jaga kisa bathagwi tonglaijak hai. Bo bwskango thangwi laikha hwnkhe chwng bono laiwi thangnai. Oro ani khorang khna khna lai ser ser wngjak. Chini oro borok phainai SNBA choir rok hwnkhe borokno charnani bagwi kisa meeting khailaikha, char phadi borokno char rohor nango. Aro tamo tamo including tongnai, aa tongnai, puila to pabda aa, aboni yagulo chicken tongnai, aboni yagulo pork tongnai, hwnkhe tei phaisa hwnkha khe abo sayako different wngwi sokpai mano abo hai ta hwnkhe, je SNBA choir rok nai tongnai rok norok ready khe phaisidi hai ta iko chanani bagwi jotono item different different. Hwnkhe tei o coming 2 din pore salsa se wngkha na Tuesday ni dino hwnkhe no chini oro student felicitation program, jeta student fellowship ni agini simi khlai phailaimani abo taklai bai khe noibar khlaio. Abo bo wngnai hwnkhe aboni bagwi bo tini meeting rok khailaikha, rang rok khlai, mane arrangement rok, financial digi rok, abo rok bazar rok sabo songnai songya hwnkhe program ni schedule rok bebak no tini khlai complete wngkha, hwnkhe abo wngsinai 15 August ni dino. Birat ekta hacham obo. Nai khuikha bwle tabuk. Niponi. Mo cha bujak liya bwla. To chanani bo possible ya no. Tamo guna twijak sabo. Suru kiya jai. Along ya khoda, wngjak no. Heavy. Omo no wngkha na. Diksha. Gracie. Nwng se. Dolok dang tongkha. Nin de. Khna dal suka mono. Hawi sa ngai jatong. Masur khaijak hai ta. Oi, ang ko ano samnai tong. Khoroksa, khoroknwi saka khoroksa ya. ये सिस्टर आ गया है, ये वाला काका है, येलो पे, ये भी येलो पे है। Grill no bwla mo. Grill hai nong tongkha na? Hor bai da, mono hoki bai da. Hoki bai da. Hoki nung ale, hoki bai. Abo Charan Mothani. Hai. Nang ro tin sala nya kya? Obo de, obo leg piece. Angke, angke hamnon na? Oh, abo 50, omo 50 kaisa. Nice, nice. Sera. Wah. Mane omo nomon se bara aswk Mandai o amtwi hai tongo hwnwi ang uansugwi maya se phiya. Nai nwng bahai sa de, sa hai nwng. Nwng tini makeup khaijak ang sai mano. Oh, wow. Omo mar wngkha. Omo le mix breed rok se wngna. Abi Charan Mothani sikla rok Mandai o tini urijak. Bahai bo? Nwng yasam pari phaio na? Tini ang sai mano nono. Ha? Khumulwng buro park o da? Oh, tei bwswk bereng sa. Sela kala ha kha. Khumulwng thana muchungo norok. Hai, abo chwng bo saimaya hwnkhe je arrange khainai rok se da. Sir, ki hoise? কি হয়েছে? হয়েছে না, হয়ে গেছে। হয়ে গেছে গা? আচ্ছা, চলো, খাইবো এখন। চলো, চলো, চলো। Takhon thalai pano dos. Do chalai ta kam phare. Khumulwng thangwi fast food chalainai, hai da? Amtwi da? Fast food chalainai. Ek, dui, tinta. Kwmana bari. Sikla rok kwmai tongbai. Tam gari do chaloknani rimi nwng. Chalok phunuk gari kisa ano hwnkhe. Tam hwn nwng mo chalok dimo? Ai. Oh, iya. Jono kaisa kaisa tang paikha de, uluk uluk khe. Tebo se kwlai tong ho. Oh, kaka. Oh. Jono kaisa, kaisa na bai gare ta. Oro extra kaisa kwlai tongkha. Jono duita wngkha do. Extra mo. Extra. Oh, thok le, pura kumun bisingo. Jono, jono duita piece. Tini kunu plan kwrwi, ekdom Khumulwngo. Sokpai phaijak kha, mane sir kunu tamo abo tamo tong tini? Tini asai maliya. Asai maliya, tamo aing sir kaithamo kemo? Na nang sosok. Ha? Aha, tini sir ekdom bwskang bwskang dobo chini tini. Ang khe ukluk ukluk, bini ukluk ukluk. Chwng ekdom gari thutai twi thutai twi khe bar khe lai khe ngo, demon demon. Hingke mo ma kalainai? So, yakung baijak rokni kunu lift rok kwrwi diba? Lift, lift bebostha wngya kho. Wngya kho da? Oh, ang lok siriya khurlei. Omo tamo Creta da wngkha na tamo ang sap smaliya laha. Creta da? Oh, uklugo o N line light market jak na? To. Are? Tamsa borok. Khumulwngni vibes ekdom kaham no bla. Hingke imo to Fat Plate hinwi sinijago, mane o building ni mung ya. Washroom bisingo no ngan bla ha, bisingo no bla swngdi. Tini no puila ang o jaga o tini Fat Plate o. Ekdom puila, puila. Mane tamo khasa? Busy de. Fat Plate o chana hani phailaimani. Ma chaliya because chini aswk borok kwbang chwng. Duita gari, 11, 12, 11, 12 jona hinwi yang chini jaga o dukhu nangwi thangkha. Bail chaliya tamo khai. Mane aswk khe asai phailaimani nirasa wngna thangkha. Aboni bagwi no kunu kisu maya wngkha khe tok bukur bai line nango. Tok bukur wngkha khe just 15 taka bai no kaisa man thango. Tam hwnlai khe tao khai? Ko chalaina pho haino. Open no. Second attempt, Khumulwng city o. Light rwi chalok phaio. Oh, light rwi chalok phaio bla ne. Kunu ya kwrwng rok just ko mano. Sao doga. Oh, sao nokhor phaisa doga soya. Sao doga soya ongkhor hayo bo. Mane aswk khe mar doga soya ongkhor phailaio. Khumulwng bazar o tabuk chwng. Omo chwng mothani sikla rok Khumulwng bazar o berai tongphai bai khe aswk tongo. Omo da famous dukan o. Nai mo flower, tam sing kamo? City of, tam sing kamo? City of Flowers, yes. City of Flowers ni kaisa vibes. Omokai chakha kaka nwng thaskin chakha. Ekdom. Kada kada na. Kao ma amro ko. Nimo super hit kao da. Omo sakha khe buas wngo. Gari light dit nai ya. Zoom khai tisa khai bo nai saka o. Dai, mane chwng dabo kisa. Acha, oro kisa selfie nalai thanglai se na. Yang phaibai kisa selfie nalai na. Mane Khumulwngo phaimani Flower of City o phaio chwng. Tam sui kabu City of Flower. Gai, tabuk chwng kisa selfie nalai na. Main road tei. Ekdom awesome yango. Ei, yang kakha. Norok nalaimani kakha kisa. Ei to. Hoko kai tongkha na. He da? Hoko ekdom, ei to, vibes wng tongkha. Hoko. Hingkai, tei kunu chana kwrwi kha, je chana tang aswk nongkha. Steering o nangwi thangkha. Nangwi belai hoko mokol suruk changwi rio abo se. Aswk nang lai khnai. Tini chwng Sunday ni bagwi meeting rok khaibai chalai kwlai. Tabuk chwng nogo thanglai khnai. Hwnkhe thanglai tei phailai tei lama tei chalkho 30 kilometer hai tongkho. Khumulwng ni simi Obichon chal bwla. Aguli sai gana tong. Tabuk nogo thangwi tini clip rok bebak no edit khaibai ako bai. Nono khnai, amono file no upload khlai phunuk sinai. So tini bagwi aswk sinai jotono hor kaham and good night.